Sa na rawa ni saravi keitou tale tiko ga na Viti FM Facebook Live kei na neitou YouTube channel. A toso sara na vuravura ni kakaburaki na gauna oqo, sa da sema tu ena Viti FM Facebook Live kei na Viti FM YouTube channel ena gauna oqo. Ni sa bula vinaka. Ni sa bula vinaka, sa veimama na 4 na kaloko ena aua tale ga ni noda veinanumi tiko ena sere ena Viti FM Suru na Bilo. Sega wale ga ni o ni saravi au tiko ena gauna oqo na Viti FM Facebook Live, sa rawa tale ga ni o ni na sarasara tiko mai ena neitou Viti FM YouTube channel. Ena yakavi vinaka nikua sa kidavaki tiko yani kei na aua ni noda veinanumi ena sere Viti FM Suru na Bilo. Qai biuta tiko mai na nomu kerekere ena yakavi nikua, lima ga na yaca me na rawa ni na rawarawa na noqu na wilika lesu yani vei iko. Vola tale ga mai na yaca ni vanua iko sarasara tiko mai kina, qai vata tale ga kina na lima na yaca me ra nanumi tiko yani ena sere ena yakavi nikua. Sa vakabula tale tu ga yani ena yakavi vinaka nikua vei ira kece na gonevuli ni koronivuli mai Ballantyne Memorial School. Ballantyne Memorial School rairai vakayacori tiko beka na yakavi nikua na nodra concert ena Vodafone Arena. Ra vakaraitaka tiko ga mai ni 12 na dola na icurucuru. Qai toso yani kevaka e warai na vanua mo na gade kina ena bogi nikua, nanuma tiko ena BMS, ena Ballantyne Memorial School concert ka na vakayacori tiko ena Vodafone Arena, tauya 12 wale ga na dola na kena icurucuru vei kemuni ena bogi vinaka nikua. Ni sa bula vinaka tale na vakarorogo tiko mai qo se sarasara tiko mai na Viti FM Facebook Live kei na Viti FM YouTube channel, na noda veinanumi ena sere ena yakavi edai na Viti FM Suru na Bilo. Vinaka turaga kei na marama, sa toso sara na vuravura ni kakaburaki ena gauna oqo, yakavi tale ga nikua. Qai on tiko yani qo na Viti FM Suru na Belo. Iko sa sega wale ga ni sarasara tiko na Viti FM Facebook Live, sa rawa tale ga ni ko na saravi keitou tiko na neitou Facebook kei na neitou YouTube channel. Ni sa bula vinaka na dau vakarorogo ena Viti FM ena yakavi vinaka nikua. Ni sa sarasara tiko mai qori na Viti FM YouTube channel kei na Viti FM Facebook Live. Ni sa bula vinaka. Loma ni lori, loma ni taxi, loma ni basi, na minibus, na lori cava ga iko toso tiko kina ena yakavi nikua, sema tiko mai na Viti FM 92.2 FM. Sa bula vinaka. Vei kemuni tale ga na sa tiko qori i vale, se vei ga na vanua iko sarasara tiko mai kina ena nomu talevoni, se na nomu laptop beka, se na nomu computer, sema tiko mai na Viti FM Facebook Live kei na Viti FM YouTube channel. Ni sa bula vinaka. Veinanumi ena sere na Viti FM Suru na Belo. PMS era cibitaka na vuli oti ena veiyasana. Liuliu, vukavuka mai, toka tu na draki, siga vinaka edai. Liuliu, vukavuka mai, delana ki na besi, vukavuka mai. Ko na tawa guilecavi. Voqa na Domoi, Bulou Alesi Naituivau, kei ratou na matasere rorogo na Southern Centre, ena italanoa me baleta na koronivuli ni goneyalewa mai na delana mudremudre mai Delainavesi, na Ballantyne Memorial School. Sa vo e 26 na miniti me 5 na kaloko, daru rogoca ga vakatotolo e vica na itukutuku ni veivoli oqo, ena qai tomani tale na nomuni nanumi ena sere ena Viti FM Suru na Belo. Share the goodness of magic. Share the goodness of joy. Share the goodness of Anchor Milk with every girl and boy. Good calcium for strength, protein for energy. The goodness of Anchor Milk builds a stronger family. The goodness of Anchor Milk builds a stronger family. Kidavaka na yabaki vou oti kei Mobil ena nodratou Driving to 2024 promotion. E rawa ni nomu e dua na 2023 Nissan Navara Pro 4X kei na 30 na consolation prizes, wili kina e dua na iPhone 15 Pro Max kei na Samsung S23 Ultra smartphones, na trio 65-inch smart TVs, supermarket vouchers kei na Mobil 1 lubricants. Vakatawana ga e 30 na dola na Mobil Extra Fuel se Mobil lubricants ena service station vakarautaki mo curu kina veisisivi. Cici yani ki na 2024 ena nomu Nissan Navara vou. Kusa, e tiko na veikalavaki. Na Shop and Save Super Rugby Competition 2024 kick-off ena Vakaraubuka nikua. Sa ravi ratou na champion ni Super Rugby na timi qaqa ni Crusaders e Lautoka. Ena Vakarauwai na ika9 ni Maji na double header, Drua kei na Waratahs ena ika23 ni Maji, kei na sota kei Western Force ena ika30 ni Maji. Sota kei Moana Pasifika ena ika27 ni Epereli, kei na iotioti ni qito me caka ena noda vanua, sota kei na Rebels ena Vakarauwai na imatai ni June. Tikite sa volitaki tu, tekivu ena 20 na dola. Kakua ni calata, volia rawa oqo ena drua.rugby, ena M-PAiSA se ena dua na sitoa ni Jacks voleka vei iko. Na kena sere ka tarava, au na vakabula tu yani vei Eparama Tamai Meri. Bula vinaka Tamai Meri, Eparama, na turaga ni Nawairuku mai Ra, loma ni minibus, sema tiko mai kina ena yakavi nikua. Sa vakanuinui vinaka tale tu ga yani vei ira kece sara na gonevuli ni Ballantyne Memorial School ena nodra concert ena bogi sara ga nikua ena Vodafone Arena. Ko ga au sa tukuna tiko yani vei iko, kevaka warai na vanua mo na gade kina, 12 ga na dola na kena icurucuru. Ni bula vinaka tale ga na sarasara tiko mai qo ena Viti FM Facebook Live kei na Viti FM YouTube channel. E Viti vaka kina mai vanua tani, ni sa bula vinaka. Taki mada vakasisinai, sa balavu dina eda sega ni veirai. Sua cake mai lewa daru siba, musuka sobu yavi na wani siwa. Soqo ga ni marau, na ivakatagi ni curu miau, au na musuka tu ga. Sega tale vei au na madua, sua vakamalua. Nikua na bogi ni gunu siga, au na musuka tu ga. Sega tale vei au na madua, sua vakamalua. Nikua na bogi ni gunu siga, amu sa dege. Au sa moce ga eke, amu sa dege. Au sa moce ga eke, amu sa dege. Au sa moce ga eke, amu sa dege. Au sa moce ga eke. Tu cake mada mai tu isi, lave na ligadaru danisi. Kua tale ni ko kao ai nomu siga ni sucu edai, edai toso mai noqu lewa. Mai tukuna vei au nomu leqa, masa ati dina lenana. Amu sa dege daru mai meke, au na musuka tu ga. Sega tale vei au na madua, sua vakamalua. Nikua na bogi ni gunu siga, au na musuka tu ga. Sega tale vei au na madua, sua vakamalua. Nikua na bogi ni gunu siga, amu sa dege. Au sa moce ga eke, amu sa dege. Au sa moce ga eke, amu sa dege. Sega tale vei au na madua, sua vakamalua. Nikua na bogi ni gunu siga, au sa dege. Au sa moce ga eke, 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 au sa dege. Voqa ni Tomoi Taitusi Marayau. Amu sa dege, o yau au sa na moce ga eke. Sa vo e 20 na miniti me 5 na kaloko, ena 5 sa na cava tale kina na noda veinanumi ena sere. Qai biuta tiko mai na nomu keresere ena yakavi nikua, nomu veinanumi ena sere. Lima wale ga na yaca, vola ga mai na yaca ni vanua iko sarasara tiko mai kina. Oti ya qai biuta sobu e lima na yaca me ra nanumi yani ena sere. Viti FM Facebook Live, ni bula vinaka tale ga na vakarorogo tiko mai na Viti FM YouTube channel. Crack it, stack it, snack it up. Punjas snack crackers make snacking fun. Crack it, stack it, snack it up. Punjas snack crackers in the rain or sun. With cheese and tomato or dunk it in the dip. They're even great plain with a glass of milk. Crack it, stack it, snack it up. Punjas snack crackers, number one. Snack it up with Punjas snack crackers. Pick up a pack today at a store near you. Vakarauta vinaka na kena tubu. Totolo na nomu via kerea sede. Rawa ni o loan me yacova sara e ono na yabaki. Rawa ni vakacuru ilavo me tekivu na 10 na pasede. E daumaka sara ki dua nomu motoka vou vei Credit Corporation. E rawa ka sa dola tu qo. Ni o taqomaki ena mortgage insurance cover me 12 na vula ka sega ni saumi na motor prevalence care vei Fiji Care. Email talktous@creditcorp.com.fj. Credit Corporation, funding futures, your finance partner for 30 years. Super specials, super deals kei na super savings. Mai vei RB Patel ena macawa oqo. Amura concentrated fruit juice powder, 10 na karamu, ni walu e 3 na dola. Kraft sliced cheese, 216 na karamu, $6.45. Fiji Bitter se Gold Beer, 750 na mils, $5.45. Rogoca tale. Amura concentrated fruit juice powder, 10 na karamu, ni walu e 3 na dola. Kraft sliced cheese, 216 na karamu, $6.45. Fiji Bitter se Gold Beer, 750 na mils, $5.45. Ia, vei RB Patel. Great savers, awesome deals, super shopping. RB Patel, we make it easy for you. Vinaka, tomani tale ka vakuri nomuni nanumi ena sere ena yakavi edai ena Viti FM Suru na Belo. Au na vakabula tu yani ki na noda veivalenikuro kece sara. Ni sa bula vinaka na marama tina, vakanuinui vinaka tiko yani na nomu valenikuro ena yakavi nikua. Sa tekivu tiko na kena sagai me vakabutari vakatotolo na ivakayakavi ni se bera ni sukuma o Daddy. Ena yakavi sa vakanuinui vinaka tu yani ki vei kemuni kece sara na marama tina ena loma ni nomuni veivalenikuro ena yakavi nikua. Sega ni macala vei au na cava sa saqa tiko me ivakayakavi. Dua beka na kuro dal me ivakayakavi, se dua beka na kuro supu toa, se Vakaraubuka nikua, tou sa kana cava, oi, e levu li ga mai na slice, qai mai tavutaki vinaka, qai vakalolo vata kei na baigani, se cava ga na ivakayakavi sa nanuma o Na me saqa i vale ena yakavi nikua. Sa vakanuinui vinaka tu yani ena loma ni nomuni veivalenikuro. Ni bula vinaka kece na marama tina, vinaka vakalevu na sema tiko mai na aua ni veinanumi ena sere ena Viti FM Suru na Belo. Kena tabani dodomo au kasaraki kina. Vakakalua e saqani au e qalei kina. Vakavuvanu keirau sokota mai vocoraki vakava. Mai basika kina me daru mai sota. Vamasiga cila ni vula rui kamikami tale. Mai salusalu vakavotona ko a tabena. yau dina vakara. E mai mulomulo ga na yaloqu, e yadi pavuli ni mo kila. Varavi noqu vula au mateza, au kasaraki bula kina. Ena uto ni loloma dina vakatina. Ni yalomu wale ga e vakaleqai au. Dua ga na kena via moce vaya. Dua sara mada kena danisi. Danisi dabedabe. E laurai na iroka ni bula. Rokamu wale ga na cabe ni vula. Dua na ka au raica na macawa qo na totolo ni toso ni gauna, na toso ni siga, sa totolo sara. Sa baci Vakaraubuka tale tu nikua, dua tale na weekend sa koto qo e matada. Vei keda na cakacaka, na cakacaka tu me qai Friday ga vaqo. Weekend. Salusalu vakavotona ko Akabena. E yaco ga ki au dina vakara. E mai mulomulo ga na yaloqu, e yadi pavuli ni mo kila. E mai mulomulo ga na yaloqu, e yadi pavuli ni mo kila. Domodratou totoka na matasere na Voqa Vou kei Nabuni. Sa mai vo ni kena qo 13 na miniti me 5 na kaloko. Sa na cava tale ga kina na noda yavu ni veinanumi ena sere. Vinaka vakalevu na sarasara tiko mai ena VTFM Facebook kei na VTFM YouTube channel. Ena yakavi edai na noda yavu tiko ni veinanumi ena sere. VTFM Suru na Belo. Kalougata tiko na sarasara tiko mai. Loma beka ni nomuni lori, se na nomuni talevoni, loma ni minibus, se loma ni basi. Ni bula vinaka na draiva ni basi kece sara. O ni digitaka tiko na VTFM 92.2 FM. Sa na cava tale ga kina na VTFM Suru na Belo, qai namaka tale ena Moniti ni macawa mai qo. Ni sa moce.